Vi slušate radio M. Sve do 24 sata Salama Folk Klub, idemo sada sa novim blokom, naš večerašnji gost i muzički urednik Dino Marjanović, starac i kantautor. Zagrli me tugo, pjesma nastala? To je pjesma Fadla Šabovića, mog izuzetno dragog prijatelja. Nekad frontmen grupe Nervozni poštar. Ali prva postava Nervoznog poštara smo bili Fadl Šabović, Dragan Đuđelija, Dino Granulo, Rahmetli Šeki, Bumnjar i ja. Super, super. Onda ide Mina, Armin Šaković, jedna krasna pjesma. Armine, piši pjesmu. Svaka mu raskući. Jeste. I vraćam se Bosno Matiza Tamilšić, jedna lijepa pjesma, dosta tražena u našoj emisiji. Napisao je Emir Šadinija tekst. Moj rođan. Jeste. I muziku je napisao klavijaturista Narodnog orkestra Hrelja. Divan čovjek. Eto, idemo svirati. Zagrli me tugo, da skupa čekamo dan. Ti si mi jedina, uvijek vjerna, sreća je samo san. Bože, što je lijepo kada ljubiš, što je, ja što volim njegovo je. Ja ne pijem, što je meni fino, već zbog tebe znaš li mino. Bože, što je lijepo kada ljubiš svoje. Ja što volim njegove. Sve što je lijepo, kratko traje. Ova noć je bila lijepa, reakcija je sjajna, a ja samo na kraju želim da se zahvalim našem večerašnjem gostu, kantautoru Dinu Marjanoviću, da mu poželim dobro zdravlje i da uskoro čujemo ovu novu lijepu pjesmu koja je u realizaciji, tako? Je, ti znaš čemu se radi, bit će veliko iznenađenje. Dobro. Za kraj jedan mali koncert Dine Marjanovića, jer ste vi tako zaiskali, ponovit ćemo 3 zime, zlatni hit, pa onda Bila jednom ljubav jedna lijepa pjesma koju često tražite i sad je kasno, je li kasno? Sad je kasno da se neće vratiš. Ali svi 34. Hvala vam, hvala slušalcima na strpljenju, hvala na svim ovim lijepim porukama koje smo dobili i ja na cijelog svijeta. Iz cijelog svijeta, evo gledam iz Amerike, preko Švedske, preko Hrvatske, ne znam više odakle, i to s juga, sa mora, sa sjevera, Italije. Hvala svima. Hvala na podršci. Pa se vidimo nekada ako Bog da. Vidimo se. Uživo je u Americi, u Australiji, svugdje negdje. I ovdje. I vrlo brzo se vidimo da napravimo promociju nove pjesme. Ako Bog da. Zdravlju, sreću. Ma to je najpreće. I svako dobro. I svima im želim puno zdravlja, puno sreće i puno ovakvih lijepih druženja.